Kok borok ungkha Tripura hasini native language iba achai hani kok tai official language bo. Kok borok kok sai bisiromoi sajak tongo Tripura sadofani borok rok bai. Kok borok kok no sanai 1.5 million iba 15 lakhs ingano hayung ganangui. Hi friends, welcome to Kok Borok IQ Education. Laibuma no cheri naikhe nugo Tripura hani habogra rok tai joto Tripura sa rok no srisi jinisimi Kok Borok kok no sai phaimani. Pia 15-16 century ni simi 18th century jorao Kok Borok kok salsa kema sugui thana lamao thangi tongmani. Aboni region rok ungkha sini sakni seithai script koloma kemawi thangma bagui Tripura hani habogra rok 16th century wo koloma script ni thayo Bangla script no official language swnamui sima bagui. Tripura hao wansa dofani borok rok bangma bagui tai a molo East India ganangui Bangla kok bai kaham communication ni bagui Tripura ni habogra rok bo kubuni haste hatorni borok rok bai Bangla kok bai communication khlaina chengkha. 16th century ni simi Tripura royal family wo samung khlainai minister rok gobang kukno wanjui wngmani bagui. A molo Tripura sarok porinai kwrui tai Kok Borok koloma script bai koklop koktang akorok swinai kwrui ni bagui no tini sini sakni seithai eba Kok Borok script kemai thangmani kaisa region. Puilao Kok Borok kok no Tripura kok hinui sinijago. Pia 19th century ni simi Tripura kok hinyawi Kok Borok kok hinui salaina tai sina chenglaikha. Romdi Tripura sani kanmung chumung rok no kan borok ri borok tai chamung rok no cha borok hinlaima haino Tripura kok no bahaino Kok Borok hinui sina chenglaikha 19th century AD ni simi. Kok Borok kaisa Tibeto-Burma language. Kok Borok kok gobang kok sajago Tripura hasteo. Tripura hasteno karui Mizoram tai Assam hasteo bahaino Kok Borok sajago. Tai India haktorni phatar haktoro bahaino Kok Borok sajago Bangladeshni Komila Chittagong hill thairogo. Kok Borok kok kaisa kechamkuk kok Northeast India ni. According to Chronicle Book of Tripura Kingdom, Kok Borok 1st century AD ni simino tongo eba sajago. Baksa Kok Borok research khainai eba seikrung rok sao Kok Borok kok 5000 years gejam hnai. Kok Borok kok bai solainai kok rok ungkha Boru kok, Dimasa kok tai Garo kok. English, Hindi tai Bangla ni script tongma hai Kok Borok ni bo script tongmani. Ha script ni mung ungkha koloma. Ya phango sini habogra rokni laibuma eba rasmala Kok Borok script kolomo bai sijakmani. Dullobendra Chontai Kok Borok ni koloma script bai bobogra rokni laibuma eba rasmala no siyo pulya. Ulo koloma kok bai sijak Chronicle Book of Tripura Kingdom no Sanskrit script bai sijakha Ratnakar hnai. Aboni yagulo Sanskrit ni Bangla script bai translate khajakha rasmala hnai. Kok Borok kok sanai hodarokni bisingo tongo Deborma, Koloi, Riyang, Jomatiya, Tripura, Nuatia, Kupini, Murasing tai Ochoi hodani borok rok. Tripura government 1979 bisini January talni 19 salmari wo mani Kok Borok no Tripura ni official language hinui sinimung rekha. Hake bisi burum no January talni 19 salmari wo Kok Borok Day hinui palaijago. Kok Borok kok no tui Tripura ni kaini university wo Kok Borok language courses phungjago. Bachelor, master tai doctorate degrees. Tripura ni 15 college rogo bahaino tabuk Kok Borok subject phungjagui tongo. Abono karui 30 government school rogo bahaino Kok Borok phungjak tongo Tripura Board of Secondary Education ni bisingtui. Laibuma wo omono puila 2023 bisini January talo puila Kok Borok assistant professor sebuk tlangjago jotoi khorok teacher.
Kokborok recognition day iba kokborok sinijakma sal hwnwi bisi brum palaijago January tali 19 salmario. A kokborok recognition day festival o kokborok chapmung mwasamung tei lamai himboto rokbo khlaijago. Bwrwi rok khe chamothwi riganai kanwi risa soro, chala rok khe tak borok duti kanwi, tak borok kamchwlwi chumui, khorogo khe risa bori lamao himlaio, mwsalaio tei kokborok recognition day no palailaio. Kokborok kokno Tripura hasteo official language samna bagwi puila Tripura Student Federation iba TSF tei Tripura Upajati Jubo Samati iba khe TUGS songno chobao ongkhormani. Hakhe 1979 bisio Tripura government kokborok kokno Tripurani official language hwnwi sinimungrwo. Kokborok kokno Indian Constitution ni 8 schedule o matichoknai hwnwi kokborok kok sanairok kwbangma bisiromwi sanlai tonglaio. Tabasukjora Constitution ni 8 schedule o kainwi ni kokno India ni official language hwnwi sinimungrijaka. A kainwi ni bisingo Manipuri iba Meitei, Assamese, Bodo kokrokbo khopjago.